matu nan law jaw ya rit. Sama tau rai nga ai hte, Gau Seng Ling ntsa majaw Kaba shi nan chyeju jaw ya nga rit. Gau Seng Ling Sama hpe e grau nna, di shakawn nna, n-gun atsam ni hpe mung nang nan law jaw ya rit. Tau rai nga ai, Abawka ntsa nang wa shaman ya rit. Rau ngwi-pyaw hkam ja let, nang Wa munggu ni hpe e galaw shakut shajak, hkawn hkai lu na, n-gun atsam nang wa jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nawku hpung a hpungtau marai manga a matu mung nang Wa hpung de jai ja hpyi nga ga ai law. Wa e, hpungtau marai manga a matu, nang Wa hkawm hpyi ai ten hta e, grau nna shakut shajak let, nawku hpung hpe e, ndi shadaw lu ai, hpung woi ni hpe ndi shadaw lu ai, hpungtau ni myit shatai ya rit, n-gun atsam jaw ya rit. Hpungtau ni hte seng ai, kasha ni yawng hte atsam nang Wa galoi mung tut nawng bau sin let, ngwipyaw ai, simsa ai hpe e nang Wa naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e mung chyu na hpyi nga ga ai law. Nawku hpung hpe e woi awn nga ai ningbaw ningla yawng hte atsam nang Wa galoi mung tut nawng bau sin let, ngwipyaw hkam ja let nawku hpung hpe e woi awn hkawm sa lu na, n-gun atsam ni hpe e nang Wa mung chyu na naw jaw ya rit. Komiti myit su ni yawng hte atsam nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jan ga, nawku hpung a, nang kashu kasha ni, nawku hpung masha ni yawng hte matu nang Wa hpung de jai ja hpyi nga ga ai, yawng hte ngwipyaw hkam ja nga mu ga, nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Wa e, dai jan ga, anhte nawku hpung a ramma ni matu nang Wa hpang de jai ja hpyi nga ga ai law. Ramma ni mung grai shakut shaja let nang Wa munggu ni hpe e hkrum hpai nga ma ai. Wa e, ramma ni galaw hkawm sa wa na shagu hta nang Wa hte rau rai nna, grau nna, nang Wa hte n-gun manat ai masin ni hpe e nang Wa anhte ntsa jaw bang ya rit. Shakut shaja ai lam, aga n byin mat hkra, masha ni a kasi, masha ni hpe e kasi lu madun ai ramma kashu kasha ni myit shatai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, ramma ni kaw na anhte nkau mi gaw jawng naw lu nga ma ai. Wa e, jawng lung nga ai jawng ma ni matu nang Wa hpang de jai ja hpyi nga ga ai. Jawng lung jawng sa wa ai lam ni hta e nang Wa rau rai ya rit. Ngwipyaw hkam ja let jawng kaw e laika hpaji ni hpe sharin hkam la lu na, du a matu sha n rai, mungdan a matu, nang Wa a matu myit shatai ya rit. Ngwipyaw hkam ja let shakut shaja nna, hkawhkam hpe nang Wa naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, chyu na naw hpyi nga ga ai. Wa, nang shaman da ya ai anhte kashu kasha ni a matu nang Wa hpang de e jai ja hpyi nga ga ai law. Anhte KKBC nawku hpung kaw e ma sumra mi law wa sai hku re, dai gaw nang Wa shaman chyeju ni hkrai hkrai rai nga ai law. Wa e, dai ma ni matu nang Wa hpang de ja ja hpyi nga ga ai. Nang Wa hpe e grau nna chye chyang wa na, nang Wa ra sharawng ai kashu kasha ni, kanu wa dinghku dingyu ni a myi man hpe e shapa lu ai kasha ni myit shatai ya rit. Ya ten hta e Sunday school lung nga na ma ai, Wa e, Sunday school hta e grau nna nang Wa a lam hpe e chye chyang wa na, grau na manoi manat chye wa ai ma ni myit shatai ya rit. Sharin htinjang nga ai sara ma ni ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, ma nkau mi gaw ya ten hta e Japan jawng lu nga ai re majaw, Japan jawng kaw na hte seng nna, ndai club ni hta e shang lawm nga ra ma ai law, Wa e, dai majaw, ndai Sunday school nawku jawng n lu sa ma ni mung law law rai nga ma ai law, anhte matu nang Wa naw shaman chyeju jaw ya nga rit. Gara kaw du timung, nang Wa hpe e manoi manat let hkawm sa chye ai ma ni myit shatai ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, machyu nna nang Wa hpang de e hpyi nga ga ai law. Anhte nawku hpung kaw na, dai hpung hkawng mi nga ai manu ni matu mung nang Wa hpang de e jai ja hpyi nga ga ai law. Wa e, dai hpung hkawng mi nga ai anhte a Jan Su Hkrai San Ja, Jan Nam Mu Hkam, Jan Jama Yung Yung, hte Jan Jakan Htu Mai ni a matu anhte jai ja hpyi nga ga ai law. Wa e, anhte ning rai nna, ma hkum hte rai nga ai ten hta e, nang Wa ngwi pyaw ai, hkam ja ai n-gun atsam ni hpe nang Wa hkan hte ntsa naw jaw ya rit. Ngwi pyaw hkam ja let, shangai dinghkai lu na, hkawhkam hpe nang Wa chyu na naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, ning rai na, ning n gang ai hta naw nga ai anhte, nang wa kashu kasha ni yawng hte nsang nang wa galoi mung nang bau sin hkawm ga, shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, anhte ECBC nawku hpung hpe galoi mung di shadaw ya, woi awn hkawm sa nga ai anhte, Tutu Pyi Church nawku hpung a matu anhte jai jap hpyi nga ga ai law. Tutu Pyi Church nawku hpung hpe nang Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya nga rit. Nawku hpung hta e shang lawm ai numsha ni yawng hte ntsa nang Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya nga rit. Ngwi pyaw hkam ja ai shaman chyeju hpe e nang Wa jaw ya rit. Nawku hpung hpe e woi awn nga ai anhte sara wa, Uya Na U Du a ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Sara Daw Gun Hpai nga ai lam shagu hta, nang Wa hte rau hkawm sa let, grau nna, nang Wa mu bungli hpe e, gun hpai shakut shaja nna, n-gun nsam ni hpe nang Wa naw jaw ya rit. Sara Jan Ngai Nam San Gu nsam nang Wa galoi mung nang bau sin hkawm ga shaman chyeju jaw ya nga rit. Sara Jan Galaw Gun Hpai nga ai lam hta e nang Wa rau rai ya rit. Ngwi pyaw hkam ja let, anhte sara wa hpe e madi shadaw ya lu ai, ningrim ningtau jan mung rai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, anhte dai KCF prat kaw na, KCBC nawku hpung byin tai wa lu hkra, anhte hpe e woi awn lai wa sai, anhte sara wa, Magudu Htanu, Sarama Uya, Sarama Htami Kaw hte e, Sara Hasegawa ni matu mung anhte dum kyu hpyi ya nga ga ai law, Wa e, sara ni, sarama ni, yawng hte ngwi pyaw hkam ja let, nang Wa mu bungli hpe e shakut shaja hkawm sa wa lu na, n-gun nsam ni nang Wa naw jaw ya rit. Hkade galaw nga ai nawku hpung a ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga ai law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, anhte Japan mungdan kaw e nga nga ai, ga nawku hpung law law a matu anhte KCBC nawku hpung kaw na kyu hpyi myit dum ya nga ga ai law. Wa e, nawku hpung shagu a ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Nawku hpung hpe e woi awn nga ai hpung up hpung sara ni yawng hte nsam nang Wa galoi mung tut na bau sin ya rit. N-gawp n-ga shaman chyeju jaw ya nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jaw na nang Wa hpang de hpyi nga ga ai law. Anhte ya hta e sa shinggyim nga ai anhte Japan mungdan a matu mung nang Wa hpang de e jai jap hpyi nga ga ai. Japan mungdan grau nna ngwi pyaw simsa ai mungdan byin shatai ya rit. Japan mungdan hpe e up hkang nga ai hkawhkam hkawseng, wunji juk ni yawng hte ntsa nang Wa galoi mung bau sin hkawm ga shaman chyeju jaw ya nga rit. Nang Wa hpe e grau nna, chye chyang wa nna, nang Wa hpe kamhpa nna, nang Wa hpe e nloi nat chye wa lu ai Japan mungdan masha ni byin shatai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jaw na nang Wa hpang de hpyi nga ga ai law. Japan mungdan kaw e nga nga ai anhte Japan Baptist Union, Japan Baptist Convention a npu kaw e nga nga ai nawku hpung yawng hte ntsa, nang Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya nga rit. Grau nna nang Wa mungdan lu kaba wa lu hkra, shakut shaja ai nawku hpung ni byin shatai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jaw na nang Wa hpang de hpyi nga ga ai. Anhte a buga Myen mungdan a matu nang Wa hpang de jai jap hpyi nga ga ai law. Myen mungdan ngwi pyaw ai mungdan byin shatai ya rit. Simsa ai mungdan byin shatai ya rit. Ngwi pyaw simsa let nang Wa hpe e grau nna nawku daw jau lu na, nawku daw jau lu ai mungdan langai mi byin shatai ya rit. Up hkang nga ai mungdan a ngwi sa ni ntsa nang Wa shaman ya rit. Nang Wa ra sharawng ai hku hkan sa chye ai mungdu ni byin shatai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jaw na nang Wa hpang de hpyi nga ai law. Anhte Japan mungdan kaw nga nga ai, dai Chyum jawng ni matu anhte nang Wa hpang de jai jap hpyi nga ga ai law. Chyum jawng, UBC npu kaw nga ai Chyum jawng, UBC npu kaw nga ai Chyum jawng, nang Wa hpang de hpyi nga ga ai. Chyum jawng kaw e lung sa lung nga ai chyum jawng ma ni yawng hte matu galaw hkum hpe jai dat nga ga ai law. Anhte ngwi pyaw hkam ja let sharin hkam la lu na, Japan mungdan kaw e nang wa lam grau nna chye chyang lu hkra, sasana galaw sara ni law law hku dan htu wa hkra, nang wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Sharin chye ya nga ai sara sarama ni yawng hte ntsa nang wa shaman ya rit. Grau chye chyang wa hkra shamyit sharin chye ya lu ai n-gun atsam ni hpe nang wa jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta anhte Myen mung kaw nga nga ai anhte chyum jawng ni matu mung nang wa hpang de jai dat ya nga ga ai law. Na kaw nga ai mungdan chyum jawng, Einstein chyum jawng, Waimaw kaw nga ai Waimaw chyum jawng, Dai kaw nga ai Dai chyum jawng, rai nna, Myi Myu kaw nga ai chyum jawng, rai nna, Ningsing chyum jawng de e, ga chyum jawng law law, matu anhte nang wa hpang de e, dai kaw na, ntsin chyum ya nga ga ai law. Wa e, chyum jawng yawng hte ntsa nang wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Chyum jawng kaw e sharin chye ya nga ai sara sarama ni yawng hte ntsa nang wa galoi mung chyum law kau htum let, ngwi pyaw hkam ja ai hte nang wa lam hpe grau nna chye chyang hkra sharin chye ya lu ai hkawhkam ni hpe nang wa jaw ya rit. Sharin hkam la nga ai chyum ma ni yawng hte a ntsa nang wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang wa hpang de hti nga ga ai law. Nkyi nkaw byin let, sisi hkam la nga ni matu mung anhte myit dum chyip si ya nga ga ai, Wa e, ndai, anhte ndai Japan mungdan kaw e nga let, hkum n ngwi n pyaw ai hta, a majaw, sisi hkam la nga ai, Aunty Ann, Aunty Mary Kam, rai nna, Ma Kasha Tangbau, Nam Seng Mai, Ma Kasha Nrang Zau Hkawng, rai nna, Salang Ting Aung hte e kaga, kaning n gang lu nga ai, nang wa a kashu kasha ni a matu nang wa hpang de jai dat nga ai yawng hte ngwi pyaw hkam ja wa lu na, hkawhkam hpe nang wa jaw ya rit. Sisi hkam la nga ai hte hta e, nang wa shaman ai hte mai sai wa lu na, hkawhkam hpe nang wa jaw ya rit. Wa e, dai hta n-ga, anhte lu na, shi, Madoi mung, sisi hkam la ai, nga naw nga, sisi hkam la nga ai law, shi matu nang wa hpang de jai dat hpyi nga ga ai, ngwi pyaw hkam ja wa lu na, hkawhkam hpe nang wa jaw ya rit. Wa e, dai hta n-ga, ya du wa na, hpun shakwi ai shani e, ga jang na hku rai nga ai, sisi hkam la na dai Madi Seng Ying a matu mung anhte nang wa hpang de jai dat hpyi nga ga ai law. Wa e, dai aten hpe nang wa nta hta ap nawng nga ga ai, ngwi pyaw hkam ja let, sisi hkam la, ga jang hkam la lu na, hkawhkam hpe e nang wa matu na naw jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, n-ga, anhte buga kaw e nga let, jin kaw byin lu nna, sisi hkam la nga ai myit matu na anhte nang kaw na myit dum chyip si ya nga ga ai law. Wa e, Salang Htaw Shi Hkawng Hkawng, rai nna, Reverend Doctor Sawai Jung, rai nna, anhte KCP nawku hpung a hpung kaw e shakut shajap nga ai anhte a salang Hkawda Yaw Htung a dinghtai kanu rai nga ai, jan Saja Gaw hte e, anhte mying n lu gang ai, nang wa kashu kasha ni, anhte jai dat hpyi nga ga ai law. Yawng hte ngwi pyaw hkam ja wa lu na, hkawhkam hpe e nang wa matu na naw jaw ya rit. Lu ai si, sha ai si ni ntsa nang wa shaman ya rit. Hkam ja wa na nang wa chyeju hpe e shakawn lu na, hkawhkam hpe nang wa naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, wa shara ni hku na e, nang wa hpang de e, dai njing kaw byin nna, sisi hkam la nga ai ni, mying hte hkawn n lu tsun ai ni hku grai law law na re ai, Wa e yawng hte ntsa nang wa shaman chyeju jaw ya rit, shamai shatsai kau ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, tsun dan ai Wa hpang de e hpyi nga ga ai law. Lai wa sai ten ni hta e, dai anhte mung gaw e, n jan a majaw, sinam hkrum nga ai ni a matu mung anhte myit dum hti ya nga ga ai law. Wa e, sinam hkrum nga ai ni, dai ni du hkra ning rai nna, sinam dabang hkan e naw nga ra nga ai, ten ni naw rai nga ga ai law. Wa e, yawng hte ntsa na wa naw, shaman chyeju jaw ya nga ai, ngwi pyaw ai, hkam ja ai, n-gun atsam ni hpe e nang wa naw jaw ya i, dai ni mi na nhtoi hta e, grau nna yawng wan ai sha nna ni hpe e bai lu lam nna, hpe nang wa naw jaw ya i, Wa e, nang jaw na matu a buga de matu, wa na, gaw de, grau nna ngwi pyaw ai shara ni hpe e bai gaw de lu na, hkawhkam hpe e nang wa naw jaw ya i, Wa e, dai sinam dabang hkan e karum htingtau nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hte hpe nang Wa grau nna shaman chyeju jaw ya nga i, grau nna myit galu galang hte rai nna, woi nampa lu ai n-gun atsam ni hpe e nang wa naw jaw ya i, Madu Karai Kasang anhte Wa e, chyeju ba la sai law, Wa e, dai ni ning rai nna, nang Wa hpang de e, hpyi nga ai ten ni hta e, anhte n hkum tsup la ga ai law, Wa e, nang Wa naw hkum tsup ya rit. Dai ni ning rai nna, anhte nawku daw jau ten hta e, shang lawm nga ai ndai, dik lai hku na shang lawm nga ai, masha ntsa bai nna, dai ning hku na shang lawm nga ai anhte nu na ntsa, Wa e, dai chyum mungga htawn tsun ya na anhte shara ntsa, nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Ga hku na htawn tsun ai gaw, nang Wa ra sharawng ai hku sharai ya rit, grau nna chye na nna, nang Wa hkam hkan sa lu na hkawhkam ni hpe nang Wa naw jaw ya rit law. Madu e, chyeju ba la sai, nna hpyi mayu lam ni law law rai nga ga ai, dai n jang nang Wa chye hte maren ra ai lam ni hpe nang Wa naw jahkum tsup ya rit. Nang Wa kashu kasha ni hku na gaw, du ra ai hku sha chye hti nga ga ai law, Madu e, hpyi ai ga ni hpe nang Wa ra sharawng ai hku byin sharai ya rit ngu nna, hpyi na ging dan la ga ai rai timung, hkye hkrang la ai Madu Yesu mying hta e hkam hpa let, akyu ya hpyi la ga ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Bai hkum tsup ai hku na yu ya ai, buga wunli ni a hpe chyeju ba sai law. Ya dinghkying hta, ramma ni a shakawn hpang de Karai Kasang hpe chyeju ba ai. Yawda hpe jawm hti ga, Yawda hpe jawm hti ga. Chyeju kaba sai. Ya dinghpring hta anhte shawan sha ni yawng hku na, Karai Kasang hpe sawng de shakawn na dinghpring re ai, woi awn la na ni hpe shaga law. Chyeju dum ai ngu hkawm ai rau sha, Karai Kasang a hpung shakawn ga. Hkam la ai chyeju ni hpe ngai myit sum tsun lu let, na a tingnyang wa de ngai shachyun sa wa rai yang e, nye a mahkawn ga, nye a nhku nsen hte nang hpe shakawn shagrau ai lam hpe hkap la ya rit, tingnyang na nngai, ngu ai mahkawn de rau sha matu kaw e shachyun sa wa ga. Nye a myit masin hkungga bawng ging na lam nngai, rai timung, nang wa kaw ngai tingnyang shachyun sa wa nga nngai. Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung shaman chyeju nga ai. Ya anhte hta nga yang e, anhte madung sumla de rai timung, anhte myu sat ni hte ma ni bai lu ma sai re ai. Mahkawn hta gaw anhte masha kaji ni bai lu ma sai. Anhte hpe galoi mung Karai Kasang gaw shaman chyeju nga ai. Madu a chyeju a kaba la ai, dai wudang hta e shingkang ya ai. Nye a yubak mara ni hpe pru wa ai, gade ram kaba chyeju kaba nga rai nga ta, shi kaba rai nga ta, myit dik myit pyaw ni ai. Dai Madu hpe nye a ga hte tsun nga ai, chyeju kaba sai. Ya dai hkying hta anhte htam shi hkungga hpe sara Reverend Sung Dap Bang Ja kaw na, a hpung hpe na hte machyu hpung na hte ni na anhte hkam la na mungga hpe mung shawng na hpung hpung shalai na hte sara hpe saw shaga law. Chyeju hpyi ga. Yehowa Karai Kasang e, Karai Kasang a chyeju hte asak hkrung lu ga ai, kabu chyeju dum ai. Shani shagu na, lu na sha na hpung ga hpung na ni hpe jaw ya, kabu chyeju dum nga ga ai law. Langai hkrai hpe mung, Ingdan chyeju ni hpe ren di ya majaw, kabu nga ga ai. Dai wa sai hpat Peter hta mung, Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la let, asak hkrung lu ga ai. Madu hpe nawku daw jau lu ga ai. Madu hpe chyeju kaba ngu tsun lu ga ai. Kabu chyeju dum ai law. Wa e, dai ni, hkum dek langai hkrai hku nna, kundung hku langai hkrai hku nna, hkam la ai chyeju ni hta na, dai ni htam shi jahkrawn hpe majaw man de la sa lu ga ai. Ndai kundung hku ni hkum dek langai hkrai ntsa, Karai Kasang a chyeju tawn da yu re. Rau na, kaga hpunau ni yawng hku na mung, Duwala ten ladaw hta, sutgan hta hpunau hku sha n rai, kaga htam shi amyu myu hku nna, jaw bang lu na, shang lawm lu na, ap nawng lu na, la sa lu na, chyeju chyinghka hpe Karai Kasang hpaw ya re. Ndai chyeju hpe mung yawng hkam la lu ga, Madu gaw yu hpyi ai. Karai Kasang e, dai ni ap nawng da ai ndai htam shi jahkrawn hpe e, ap nawng ga yang, Karai Kasang hkap la na shaman ya rit. Ndai hpe hpran hpren sa wa na, Madu a shayi shadang sha ni langai hkrai ntsa mung lam ai chyeju jaw ya rit. Yesu Hkristu mying san hta yu ra hpyi ap nawng da ga ai gaw, Karai Kasang wa e. Amen. Shalom. Ndai shalom. Oh, anhte e, dai myit masin kaw na mung anhte yan na ndai tsun ra ai ga si mu rai nga ai. Karai Kasang a ngwipyaw ai, simsa ai lam gaw, tsawra ai, nu wa hpunau, hkam sham ai ni hte rau nga nga lu na matu, shaman ga mu rai nga ai. Rau nna, dip lu dip sha hkrum hkra nga ai myu sha ni a matu hta gaw, ndai Karai Kasang a ngwipyaw simsa lam gaw grai ahkyak nga ga ai. Dai ni ndai shalom ngu ai ga hpe Israela myu sha ni moi kaw na tsun ai, ya dai ni mung naw tsun nga ai, ya htawm hpang mung naw tsun na lam rai nga ai re. Dai ni ndai ga gaw Israel, Hebrews, Jews ni a ga sha n re, kamsham ai ni yawng a matu ndai ga rai nga ai. Lang lang, machyi hpaw hkrum hkra ai, myit yawn hkyen ai lam ni, dai ni mung anhte e, ndai yawn hkyen shiga langai na lu ai. Ndai zawn re lam hta mahkra gaw, Karai Kasang a ngwipyaw simsa lam gaw, nu wa ni hte rau anga nga u ga, ngu na, ndai rai nga ai law. Dai rai majaw gaw, ya anhte e, ndai ga hpe myit masin karaw lawang kaw na nan anhte hkam la na, ndai hpe gaw shakram ga ngu na mung tsun mayu ai. Dai rai majaw gaw, mai rawt ai ni ya ten hta e, rawt ai ni shang na anhte e, ndai shalom ngu na tsun na she, God be with you, Karai Kasang nang hte rau rai u ga, ngu na ma anhte dai hku rai nna, chyawm shakram a shawng hpang hpe hkrak. Grai chyeju kaba sai hku re. Shalom. May God be with the Kachins. God bless the Kachin. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju ni hpe hkam la lu ai ni anhte rai nga saga ai. Chyeju hpe n hkam la lu ai ngu tsun ai n-gup, tsun ai hkum dek masha gaw, Karai Kasang a chyeju hte tsang dang ai rai nga ai. Dai rai majaw, ndai chyeju hpe hkam la ni anhte rai nga ga ai rai majaw, anhte tsun ra ai, ya myit sha anhte jawm tsun ai gaw hpa baw, langai hte langai manggala tsun hkat ai, shaman ga tsun ai lam rai. Tinang mung manang wa hpe shaman na, manang wa mung tinang hpe shaman na, ndai lam gaw, dai ni dinghpring anga nga ra ai lam rai nga ai. Dai ni anhte maigan ga de e du hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni, rau na ya, dai ni anhte ndai jahpan kaw mung anhte tsa lam kaba hku na anhte nga, kaga anhte jahpan lu la ni law law naw nga ai, nga ai re. Dai ni, ndai KCPC buga hpung Ya anhte grau na gaw, wora 1992 kaw na KCF, Kachin Christian Fellowship ngu kaw na, bawde sa wa ai lam hta, dai ni ndai labau ni hpe bai yu dat ai ten hta, Karai Kasang gaw ngam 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 di na woi wa nga ai. Jahkum sasup ai chyeju ni hpe anhte hkam la nga ga ai. Dai ni ningbaw ningla ni hpe jai lang nna, Karai Kasang gaw shi a ndai shingran shaman ya nga ai, chyeju jaw ya nga ai hta, dai ning anhte mung hkam la ai ni, dai ning, dai ni mung anhte hkam la ai ni, hkawt ni mung anhte hkam la na ni, rai nga ga ai. Dai hta anhte n mai malap ai lam langai gaw hpa baw ta nga, 2014, 2015 ning na anhte a motto, dai ning na chyum mungga gaw, Kolose laika daw kaba 2 daw kaji 7 hta rawng ai. Anhte ndai program hta ma, anhte ndai mungga, ndai gaw anhte e ndai, shi nan dai tsawm daw ma n re. Paul hta gaw, na a sum htingra maden jat u nga ndai Esaia laika gaw, ndai gaw dai ni Japan mungdan kaw du ai anhte Wunpawng myu sha ni ndai hpe myit kraw lawang hta bang nna rawt jat galu kaba wa ai hte sa wa ra na lam rai nga ai. Dai ning na ga baw gaw, Hkristu hta ru jung ai hte ngang kang ai de, Hkristu hta ru jung na ngang kang ai de ngu na, dai ni anhte rai nga ai. Dai ni ndai ngang ngang kang kang sa wa lu na lam ni hta anhte jawm myit ai, ya hte na anhte ndai Golden Week hta Bible study hta e, du ai masha hte tim anhte gaw ndai jawm chyeju shakawn rai tinang anhte nhkawng ya ngu na hta, mahkra du sa ai masha gaw 100 dang anhte rai sai. Kaga ni n lu du ai mi rai timung, dai du ai ni kaw na bai tsun dan na mu na lu na sai. Kabu chyeju, dum chyeju shakawn na lam rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hta e ru jung nna ngang kang ai de sa wa lu na matu, dai ni kungkyang wenyi shaman ga shingdi, shaman ai tatut galaw ra, wenyi maw nsam ndai anhte kungkyang sa wa lu na matu, dai ni anhte ya hpe galaw ra nga ai. Ndai magam bungli ni anhte n galaw a ni, ngu na san na lam hta san lu na hku re. Rai timung, anhte gaw galaw nga ai lam rai nga ai. Rai yang she, ndai galaw nga ai lam hta, dai ni mungga hta e gara hku anhte e tsun da ai, gara hku galaw ra ai, ngu lam ni hpe dai ni anhte sha lai lai ai, jawm myit yu ai lam, chyeju shakawn ai lam, shangang shakang ai lam, anhte ndai galaw ra nga ga ai hku re. Dai ni kamsham ai masha, wuhpung wuhpawng, nawku hpung, kundung hku ngu na hta, ndai spiritual ngu, wenyi si nga ai, spiritual death. Dai rai jang gaw, anhte dai wa asak hkrung ai lam gaw meaningless, lachyum n nga, hkrung kanu rai nna, hkrung taw nga ai hku, dai ni rai nga ai. Dai ni anhte langai hkrai hku na gaw, lachyum rawng ai sak hkrung lam hta, Karai Kasang hte rau sak hkrung hkawm sa lu na matu, Karai Kasang a matsun maroi mungga ndai ni gaw, dai ni anhte jawm hkam la ra na lam rai nga ai. Nye hta anhte jawm hti mat wa ai, Timohti kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 7 hta e, n san n seng ai hte e, gumgai mau mwi ga hpe e, yen kau u, tara hkungga ai hku hta na hkum shan hpe e, hkung jahpan nga u, nga yin dai. Mau mwi ngu tsun ai, anhte dai mau mwi ngu tsun yang, kalang lang wa, anhte byin ai, byin lai wa sai kun, n rai wa kun nga baw tsun, kalang lang wa shachyaw na tsun ai lam ni mung anhte nga nga. Rai timung, ya ndai wa tsun ai, dai ni, danda yi nga lai, ndai Myen ga gaw. Dai zawn dai ni gaw, danda yi ni gaw re, n re, ngu na anhte dai n chye, re lam nga na tsun, n re lam zawn dai ni nga na, meat ngu i. Ndai dai rai majaw gaw, rai yang hte, ya ndai lam hta dai ni anhte matut na gaw hpa baw ta, nga jang gaw, anhte tara hta Karai Kasang a tara mungga ni hta anhte kunghpan rawt jang galu kaba sa wa na lam hta, ndai hta dai ni anhte gaw hpa baw hta nga, wenyi lam hta, dai kungkyang wenyi, shaman ga shingdi, shaman ai ngu gaw galaw ai hta di mat wa, ndai hpe dai ni anhte jawm myit ra na gaw re. Dai ni hkumhkrang galu kaba rawt sa wa, rawt jat sa wa lu na matu, n-gun labyin ja ai lam rai lu na matu, bai na anhte tang du ai hku nna, dai sakhkrung lam hta tsap lu na matu gaw, ngwipyaw hkam kaja hte tsap lu na matu gaw, dai ni anhte hkumhkrang hte seng ai, shaman shakyang ai exercise nga gaw le, physical exercise tsun ai ni anhte gaw, galaw nan galaw ra ai ngu na hpe anhte yawng chye nga ai. Ya, adu machyi ai, hkrai machyi ai hkrai na sai, nshang hpa baw tsun dai wora tim ai, machyi ai hkrai na. Exercise galaw jang, gaw ni shi, chye mi, anhte nga pyaw ai na. Dai gaw anhte si si ai tsun dai ni, ndai de ai gaw rai. Ngu mi gaw, ya ndai hkumhkrang hte seng rai de shang na, shi a exercise ngu galaw ra ai. Ndai wenyi lam hte seng rai de shang na, dai ni gaw, directly anhte n wa shang lawm na zawn zawn rai rai timung, shang lawm ai lam ni mung gaw, ra ai lam ni mung gaw, nga na rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte hta e ndai wenyi su rawt jat wa lu na matu, shakung shakyang ai lam, shaman ai lam, tatut galaw ai lam, ndai ni ra nga ai, ngu na hpe, dai ni n ning dang re. Dai majaw, English ga si langai nga gaw, practice make perfect. Shaman shakyang ai lam gaw hkum tsup wa ai de rai nga ai. Nang shi makam masham kaw ga san san na lam rai nga ai. Dai na, dai shaman shakyang ai ngu yang gaw, dai Karai Kasang gaw ahkye hkrang la hta anhte shaman shakyang na n lu ai, ya dai baw tsun le, di na, ya jin jin hpa baw nga baw tsun, dai hpe tsun nga n re. Dai ni anhte gaw, anhte a sakhkrung lam hta, wenyi kungkyang rawt jat galu kaba su hkrang lam matu, anhte galaw ra hkam bung nga ai re. Tatut galaw ra ai, di nan di ra ai lam anhte nga ai re. Dai gaw, nambat langai hku na gaw, hpa baw rai ta, nga yang, anhte a ndai ta rai nga ai. Anhte yawng ata tu ai, ata n tu ai ni timung, anhte hpa baw ta nga ai rai hte shang na, shi mung hpa baw ta nga, ata n tu timung, shi mai galaw ai, ata ngu bungli hpe galaw ai nga ai sha re. Dai rai majaw gaw, ata ngu ai gaw, na a ata, nang hta nga nga ai ata ndai gaw, galaw lu na magam bungli ni hpe tam ai. Bungli i ya, nampan gawn ai zawn rai jang, ndai hpe, nampan hpe hku rai di na byin wa ai, n rai nga. Ndai nampan hpe dai sa mari ai, myit hte yu ai rai di na, myit hte rai di jang na sa, lagaw hte sa na sa, di jang na ta hte tsawm sha rai di na, shatsawm ai majaw, shi hta grai tsawm ai lam hpe anhte mu lu ai hku ring. Dai re majaw, ndai galaw mat wa ai ten hta mung, anhte hta ndai ata labyin n-gun anhte bang na, galaw ra. Ya ndai mai hpe ndai hkung ai yang gaw, jum da lam, jum hkra dan da, jum dat jang, manat dat jang she dai, jum ai ngu gaw, ndai rai nga rim. Dai re majaw gaw, anhte ndai Wunpawng myu sha ni hta e ga malai nga ai ndai. Ga malai dai gaw hpa baw nga anhte ma chye na i? N-gup gaw galaw, lata gaw i dai. Nawk nga ai ga dai, ga malai ni, shaga yang gaw, ta, ta. Shat shadu yang gaw, nya, nya nga. Ndai ni gaw anhte hpe sharin ai lam ni rai nga ai. Sam ga langai nga ai. Wa lai, hit lai nga ai. Ye. Wa lai, hit lai. Tsun mu tsun ai, galaw mu galaw ai ma. N-gup tsun ai hte maren galaw, myit nang anhte Wunpawng myu sha ni a ga malai hte gaw, san jin pet re. N-gup gaw galaw, lata gaw galaw. Wa lai, hit lai. Wa lai, hit lai. Dai gaw tsun re, anhte ya, ndai lam ni anhte mu lu. Dai re majaw gaw ya, dai ni anhte langai hkrai hku nna, nang ngai langai hkrai hpe Karai Kasang jaw tawn da ai atta ni gaw lagyaw nga a ni? Galaw lu na magam bungli ni hpe e law law jaw tawn da ai rai nga ai re. Ndai magam bungli ni, ndai atta ni a magam bungli gaw anhte a hkaw ta nga, arai lama ma hpe anhte ya ndai kaw e shi hpai sharawt dat ai, hpai sharawt dat ai, jum ai, hpai sharawt ai hte n mai, atsawm sha na jum ra, kalang lang anhte hta lagyaw chye, kalang lang masha hta hkumhkrang ndai ayung jaw i gawng kya ai zawn rai, jum tawn da ai rai ngu hkrak chye, ndai gaw anhte hkam ja lam hkam rai ai lam ni rai nga ai. Dai re majaw gaw, ya anhte atta hte myit na tsun ai, rai hpe lama ma anhte hpai ai, wora di shang ai. Dai re majaw gaw, myit tsun ai i ndai. Hka gawm hka kawk ni, kawk ni hpe i, hka lang na ndai hpe e, abaw ta nga jang gaw i ndai, jaw ai, hka gawm kata hta hka bang ai, dai gawm hpe manang wa hpe jaw dat ai ten hta e, dai manang wa gaw ahka lu ai, atta hte jaw ya ai. Dai majaw gaw ndai ahka i jaw ya ai ngu hta, ahka ngu ma gaw i grai manu dan ai lam rai nga ai. Ndai gaw, abaw ta nga ndai Myen ga malai nga ai. Abaw, htamme atet, tapat a kun i, 7 yet nga e, tapat 7 yet rai nga ai. Hka du sai, rai chyeju dai, ndai ya hka e, dai rai di shang na ndai hka, hka ni dai, tsun ai hte e, du wa, dai chyeju hpa. Dai majaw ahka ngu gaw, ye atet, tamanet, hka lani mi n lu lu jang, lahpawt ni n lu lu jang, grai hpang gara ai. Ya, shawk bai shadu gaw hkum kai kyau lami bang yu law, jum bai ngam yu law, shani ting i hka le lu ting, naw lu na zawn re di na anhte ndai byin chye lam ni nga. Rai yang she ya ndai myit na tsun ai, ahka hpe e ndai jaw ya na ndai atta gaw, shi n kam jaw mayu ding nga n ra. Rai timung, shi a kaw ta manang wa pa ai zawn re ta, anhte hka dat ya. Rau na anhte Wunpawng myu sha ni gaw, o, bu hkawm ai gara de na mi rai tim, wa ai, du shang wa ai, manam hpe du wa ai hte gaw, kalang ta anhte a kaw ta nga, du shang wa ai, dai nhku de shang wa ai, loi dum ga law ngu rai di na, ahka dat jaw ai. Kanu kawa ni, gaw, kai, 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 dai manam ni du ai, dai, dai, hka ni du jaw, hka ni dat jaw mu. Nga rai di na ndai, ndai i, ta hte galaw ai, magam bungli, dai nga ai re. Kalang lang gaw, anhte ndai myit na tsun ai, hkumhkrang hta e machyi makaw ai daw hten ai baw zawn de byin ai ten ni hta gaw, ndai ta ni hte she re tsi ya ai, galaw ya lam i? Ya lam ma wa, o, dai ni tikpan pinya gaw gade mi anhte kung kyang na i, rai di na rawt ai mi rai timung, masha hkumhkrang hta machyi makaw wa ai rai di rai jang, kata de kalang lang anhte i hkum hpe ga ai lam n galaw timung, dai gaw sai lam kaw na kun, gara kaw na kun rai di na kata gaw rai timung, shi gaw computer zawn de screen kaw yu na, ndai de na gaw lata bungli gaw galaw nga ai sha rai nga ai. Ndai ta na rai nga ga ai. Bai na ndai ni gaw hpa baw ta nga myit na tsun ai, i, machyi makaw ai ni hpe mung shamai shatsai taw nga ai ta ni rai nga ai. Bai na machyi makaw ni hpe sha, hpa baw bai rai ta nga ya nan dai kaw na nampan zawn re ni. Nampan gaw shi hte shi kai e dai hku tu taw nga ai lam ni nga, dai kaw he la na she, o, seng hkan ai wa tut ai, dai seng kaw mi naw dai hku di, dai hpe san la nna, atsawm sha nampan dai hpe e mawn sumli ai, atsawm sha e gyip hkang ra ai gaw, shatsawm ra ai gaw, di shang na, ndai nampan de dai machyi ai wa hpe sa ya, sa jaw ai hta, dai hpe yu nna, shi wa gaw myit pyaw, myit mu, myit hkut ai lam ni lu na hte, ndai gaw lata bungli a jaw e, lata kaw na anhte i ndai du sa ai lam rai nga ai. Dai ni anhte ndai tsawra myit hpe madung tawn da nna, Karai Kasang a tsawra myit hpe madung tawn da nna, tsawra myit hte galaw ai magam bungli law law la, dai ata myit hte. Dai rai majaw, anhte Facebook hkan e, abaw ta nga i, abaw ta karum ning tum ai, abaw ta ni nga, abaw zawn dai ni de anhte dai ta sumlam ka ni anhte sumram ni anhte mu lu ai, Facebook hkan e mu lu ai. Ndai gaw lata hte galaw ai magam bungli ni rai nga ai hku re. Bai na ndai lata ndai gaw, hpa baw ta nga, dai ni anhte i kung kyang ai wenyi de anhte du sa wa lu na, galaw na lam hta hpa baw ta nga, ndai lata ni hte anhte tahpawk dum ai. Tahpawk dum ga ai, anhte shakram ga ai, mi yet ngu anhte shakram ga ai. Ndai lam wora de ai ten hta, shakram ai ten hta, anhte grai i kabu gara lam hpe anhte hkam la ai. Ndai ngai, 2002 ning hta, Africa de du ai ten hta, Africa kaw na ni a shakram ai lam gaw bai shai. Ya anhte myu sha shagu gaw, nkau mi gaw n shakram ai manga i, ya grau na hpunau Japan ni mung n shakram ai, gaw gum hkat ai kun, ya gaw shakram ai ni manga le i, Myen mungdan gaw mung, di shang na, n shakram ai. Ndai anhte htung re, ndai htung hpe tsun ai, ndai htung n rai nga, ndai galaw ai lam shit re. Rai timung, dai hta tinang a jai lang ai, n jai lang ai hta hkan ai shit re. Africa mungdan gaw du ai ten hta, manang ni hte hkrum ai dai gaw e, woi ya hkat mung ai ni tsun ga ai. Mahkra gaw chyang ai ni hkrai hkrai. Dai gaw ngai shan hpraw dik rai sai. Ngai sha re majaw le i, shan langai hta re majaw. Sa shakram ai, ta ning hku rai di na shakram ai i, ngai langai hte langai shakram ai. Shakram ngut ai hpang e hpa baw ta nga, ta hpe ning hku rai di na, ning hku i ta ndai rai di na, let mawng suk let di ndai baw tsun ai, anhte n-gun galau hkat ai zawn rai di shajang na, ning hku shakram ai kaw na ta, ning hku bai kalang bai shakram ai. Dai ngut ai hte hpa baw bai rai ta nga ai. Dai hku ngut ai hte, ta ndai hku rai di shajang na, bai ahpum ai. Nu mi rai, na mi rai rai. Ahpum rai di na she shapyi kahtep ai. Ning de kalang. Ning de kalang. Si shang na. Ndai gaw, shanhte a shakram ai lam rai nga ai. Ndai zawn de shakram ai gaw, hpa baw ta nga, masha marai langai gaw shakram la hkrum ai ten hta e, myit hta gara hku nga ai rai. Yang gaw mi mi kaw na tsun dat sai i, nna dim tsun dat na sai ngu hpe kam. Ndai gaw dai rai nga ai. Dai ni anhte ndai gaw hpa baw ta nga, shakram ai ndai ta ni gaw friendship ngu ai, hku hkau ai manang ni anhte nga ai, hkalum la ai lam ni anhte ndai re ai. Dai ni anhte ndai hpe hti ra nga ai. Dai majaw, ngai mung grai rai di shang na, buga de mung wora di rai jang, shakram ai lam hpe grai wora di mu, nawku ai lam re n hpang shi yang, dai gaw ngai sharin la anhte a i, dai sara wa hkawng hkawng, yan na, nawku re n hpang shi yang, shi gaw dai shawng kaw e, hpung masha ni, du sa ni yawng hpe shakram la ai. Shakram la ai. Nawku hku na matu, minit 10, minit 5 ram ra ai ten hta e, hpang de wa nna, kyu hpyi na, ntsa de shang, ntsa hpaw na, yawng e shakram ai yaw, myit yawng e nu hkam shakram shi, ning hku nga di, ndai rai nga. Ndai hpe e, di e i, kalang lang rai jang, nkau mi manang ni gaw, malu ba hku yawng e lu shakram ai ngu n re nga, jaw na re, rai timung, ngai byin de ram anhte shakram ra. Dai majaw, hpung up hpung sara ni sha n re, hpung up hpung sara, hpung tau, hpung ningbaw ningla ni, ya ndai kaw mung, grai shakram yu, kalang lang gaw lu shakram, kalang lang n lu shakram, shakram na hkren yang, o, kana i, 3000 gaw htu wa, kadai gaw rai n du, ra de rai na, ndai de wa ya gaw shaman ra, dai de rai de shang, dai rai majaw gaw, anhte shakram yu ga ai, hpung masha ni hpe mung, 1000 rai na, htu nang hkam minit 5 ram hta, jan nga rai di na du jang gaw, chyeju grau. Langai hte langai shaman hka tsun, chyawm hkam la i, kabu gara hkap tau la, hkat ai lam. Anhte, ya dai ni, hpunau Japan ni, hpunau Miwa ni, bai du wa dan hta, bai du wa sai law, nga baw tsun lai di, shadang na anhte di ai. Dai ni ndai zawn re le i, ngu mayu gaw, shakram ai. Ndai gaw, lama wa, ndai masha jasam wa, du sa wa ai ten hta e, masha jasam wa, du sa wa ai wa hpe e, hpa baw shi hpa baw mi rai mi rai tim, shi hpe atsawm sha shakram dat ai ten hta, myit htep lahti, myit kat ai lam nga ai. Dai ni anhte ndai hpe anhte chyawm galaw ai. Anhte a zuphpawng, nawku daw jau ai kaw, masha tsam zawn re rai jang, dai wa gara hku hpa baw nga gaw n rai yang, anhte i yawng gaw anhte shagrap la, ndai gaw Christian spirit, Hkristan ni a myit jasat, dai ni ndai lam anhte galaw lam gaw hpa baw ta nga, wenyi hta kung kyang ai magam bungli a, lata magam bungli nga ai, ngu lam hpe, dai ni tsun yu re, dai rai majaw anhte shakram na re. Ya anhte ndai kaw e tsun ai i lam mung grai hkrak sai, ndai kaw, the first time comer. Shawng ningnan du ai ni wora di rai, anhte ndai kaw wa ten tsawmra mi wora byin ai. Dai rai Kenya kaw nga ai, ndai Nairobi kaw na, Nairobi Baptist Church nga ai hkan hpung masha rai majaw, dai kaw e sa dan hta, kadai gara nawku hpung de sa mayu nga na, ngai hte Nigeria kaw na manang ai, an lahkawng nga ai jang e, hkan sa. Dai kaw di shang na, first time comer nga ai di shang na tsun ai ten hta, anhte rawt tsap ai. Tsap ngut ai ten hta, dai myit rawt tsap ai manam ni chyeju hte, hkring yang ngut jang, manit 10, 15 nang aten naw jaw ya rit, hpung up sara hte rai di na, anhte i shakram mayu, hkrum mayu, coffee, nanhte hte rau lu mayu nga rai di shang na, dai zawn, ndai ni hkam la nna, myit hta alum nga, ndai rai hta, ndai lam ni gaw, hpa baw dang, wenyi hte seng ai, anhte ta ni rai nga ai. Dai ni ndai ta ni hte rai di shang na, masha hpe jam jau jaw ai lam ni gaw nga ai le i, ndai gaw hpa baw dang a, dai wenyi hte tsan gang, magam bungli rai nga ai, ngu na, dai rai majaw anhte shaman shakyang ra. Nambat lahkawng hku na gaw anhte hpa baw dang nga yang gaw, anhte dai shaman shakyang sa wa ai lam hta, anhte a lagaw, lagaw, dai grai ra ai, nga ai hku rai nga ndai anhte lagaw, grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai rai majaw ndai, dai ni ndai lagaw gaw anhte ndai wenyi kung kyang sa wa lu na matu anhte ndai galaw ra ai magam bungli rai nga. Dai ni anhte lagaw ni hpe gara kaw jai lang nga ni? Anhte a lagaw ni gara de sa nga ai, gara de du nga ai, ngu na anhte dai ni anhte jawm myit yu ra na re. Tinang lagaw, tinang nan jum la i, ngai ni lagaw e, gara hku law ngu rai de shang na mung anhte san ra na gaw rai nga ai. Ndai Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 19 hta tsun dan da ai gaw, nanhte pru sa mu, pru sa nna, myu baw shagu hpe nye a sape shatai u, nga nan dai tsun ai. Pru sa u nga rai di jang gaw, Myen mi nga, chemical hkaung na sa ndai nga, ta hte sa ndai, i, yu tai nga baw, i, sawt na dai hku sa taw nga, n rai nga. Lagaw hte, labye hte rai di na sa, pru sa ai, hkawm sa, ndai gaw hpa baw ta, Karai Kasang a matsun maroi hta na, myu shagu hpe nye a sape shatai u. Dai ni ndai lam ni dai ni anhte langai hkrai anhte bai myit yu ra ai lam ni rai nga ai re. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte langai hkrai hpe mung dai i lagaw jaw tawn da ai lam rai sai. Ndai lagaw jaw tawn da ai hta anhte ndai jawm hkam la ai hte mung anhte sa ra na hku rai nga ai. Ndai matut na ndai Esaia laika 52, Esaia laika 52, daw kaji 7 hta hpa baw tsun da ai ta? Shiga kaja gun nna ngwipyaw ai lam shana, kaja ai shiga kajai gumhkawng ai hte hkye hkrang la ai lam shana ya let, na a Karai Kasang up nga ai, na a nga nna Ziun hpe tsun shana ai wa a lagaw gaw, bum lang ntsa e gade tsawm htap nga a hka? Ndai gaw tsun da ai, shiga kaja gun ai, Karai Kasang hte seng ai shiga kaja hte gun ai di shang na pru hkawm sa ai ni, ndai ni a lagaw gaw gade tsawm nga a hka? Anhte dai ni, ndai anhte bai myit yu ra ai lam ni rai nga ai. Ndai gaw dai ni anhte mungga hta mu lu ai, kaja ai lam shiga ni hpe tsun ai lam. Dai ni anhte kaja ai shiga, rau na Karai Kasang a mungga kaja ai shiga ni, dai ni anhte langai hte langai anhte mu hkrum ai dan hta kaga shiga kaja ai ni, anhte ndai lam hpe, anhte i, langai hte langai htinglet ai, la sa ai, daran kachyan ai, pru sa ai, hkawm sa ai lam ni, anhte galaw nga ni? Dai ni anhte bai jawm myit yu na lam ni rai nga ring. Matut nna, ndai Roma laika daw kaba 10, Roma laika daw kaba 10, 15 hta hpa baw tsun da ta nga jang gaw, n shangun dat yang gaw, shanhte kaning rai hkaw tsun dan na lu na ma ta? Dai hte maren, mai kaja ai lam kabu gara shiga hkaw tsun dan ai ni a asak lagaw ni gaw gade wa tsawm nga malu hka, nga nna ka da nga ai. Mai kaja ai lam hpe hkaw tsun nga ai ni a asak lagaw, dai ni a arawn rai galaw sa wa ai lam, dai ni dai majaw, lam hkawm ai tsun ai ndai lagaw ni gaw, grai wora di shang ai. Oh, di shang nang, hpa baw ta nga, dai jahkan na lam hkawm ai jang gaw, shi dai hku hkawm yang, shi a kashu kasha ni dai hku hkawm wa na a rai nga. Anhte kanu kawa ni gara hku hkawm ai nga, hkawm ai hku rai tina, dai lagaw hkang hpe yu na hkawm na sha rai nga. Dai ni ndai, anhte a ndai lagaw ni gaw, i, lagaw ni gaw gade ram tsawm nga a hka? Ndai hpe anhte i, bai hkan nang hkan sa na, hta la na, jai lang na ni hta, anhte dai ni anhte bai myit yu ra nga re. Dai re majaw gaw, ndai yawng, ndai kamsham ai Hkristan ni yawng gaw hpa baw ta nga, pru sa ai lam galaw ai, hkawm sa ai, pru sa ai ngu lam hpe anhte yawng gaw ndai hpe galaw ra ai rai nga re. Dai re majaw gaw, anhte a asak lagaw ni, ndai ni gaw hpa baw ta nga, shi a labau ni byin wa na rai nga. Dai majaw anhte hta la tsun tsun de i dai, "E, nang atsawm hta kyu lu dai, labau n tsawm na lu," nga baw ni i, labau gaw shi a galaw hkang rawt sa, hkawm sa, di ai nga baw tsun dai, ndai ni dai ni dai rai nga re. Anhte bai myit yu ra na lam rai nga. Dai re majaw, anhte ndai lagaw, na a lagaw, sat lawat gaw, gade ram masha langai a matu, hpun dinghku langai a matu, kabu gara shangun nga ni? Dai ni anhte jawm myit na gaw, ndai gaw wenyi kung kyang ai wenyi de, anhte i sa ai lam hta, madi shadaw tai ai lam rai nga re. Nambat masum hku na gaw hpa baw bai rai ta, nga jang gaw, anhte i, anhte naw shaman shakyang ai lam hta gaw ndai n-gup rai nga ai, leaf, anhte nten n-gup ndai. Ndai nten n-gup ndai hte rai tim shang na, yu yang chyi sha rai tim shang na, tsawm ra tai ai. Ndai nten n-gup hte ting masha hpe sat ai lam nga ai. Ndai nten a majaw e masha hpe jahten ai nga ai. Ndai nten a jaw e masha hpe i shagrau sha-a ai lam zawn re ni, anhte law law nga ai. Yu yang chyi sha rai nga, grai tai ai. Kalang nang ndai hpa baw ra, chyi sha rai timung, ndai gaw grai mai kaja ai lam rai nga ai. Dai re majaw, ndai n-gup nten hpe e, dai ni anhte na a wenyi kung kyang rawt jat galu kaba wa sa wa na lam hta, gara hku jai lang nga. Ya anhte bai yu ga, nga jang gaw, na ndai nten n-gup ndai gaw, shakawn ai, mahkawn shakawn ai, nawku htingnu hta e kabu gara hte mahkawn shakawn ai nten rai ra na re. Ndai i mahkawn shakawn ai, ya choir hku na da, anhte group song hku na da, solo hku na mi da, i dai gaw, chyawm mahkawn ai. Nkau mi gaw, nye nsen gaw hti lu re ai majaw gaw, n gwi mahkawn ai nga, n hkawn jang shi myit hta na mahkawn na rai nga ai. E, shi sa dum hkawn na masha law law hte mahkawn yang nau n chye ai. E, dai hku rai de, ngu mayu nten hte anhte yi nga ai. Bai na, ndai nten gaw ta, Madu Yesu Hkristu a matu sakse tai a ni? Ndai nten kaw na nang n-gup pak tam da jang, nsen n pru ai. N-gup kaw na shaga jang she, nsen pru. Dai rai majaw, ndai nten gaw da, Madu Yesu Hkristu a matu sakse hkam ai nten ndai anhte shaman na nga ga ai. Ya, dai ni anhte, ya, ndai gaw nkau mi gaw asak 70, 80 de rai wa, nkau mi ya, shata 2031, 2 nga kaw na dai hku rai nga, ndai lapran gaw anhte nga ga. Anhte dai ni bai myit yu na lam hta, na a n-gup n-ten hte marai gade hpe Karai Kasang a lam tsun dan yu ga sani? Chyeju shakawn yu sani? Anhte dai ni anhte hkrit myit ra. Mungkan gaw 7 billions nga i, tan pawng 7,000 jaw anhte rai sai. Masha dai ram re law ai gaw, Karai Kasang a lam, Yesu a lam, kalang sha pyi sakse hkam yu ga ni, tsun dan yu ga ni, dai ni anhte, dai hpe anhte chyawm myit yu. Ring. Ndai lam gaw dai ni anhte myit na tsun ai, chyeju shakawn ai, mahkawn shakawn ai lam pyi nten, sakse hkam ai nten rai nga ni ngu anhte bai myit yu ra na lam rai nga ai. Bai na ndai n-gup nten ndai gaw, anhte kalang lang anhte a gaw ndai n-gup nten hte matsa ai mung, ndai n-gup nten hte rai nga ai. Bai na hpa baw dang a, ndai n-gup nten hte ndai i, n hkru n kaja a mingala ngu i manang wa hpe hka, dai hku rai di na, tsun hpun ai i, dai tsun ai ni, chying so de nga baw tsun ai ni, ndai n-gup rai nga ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni anhte hpa baw dang a, bai na, ndai n-gup gaw da, anhte ndai i ndai langai hte langai hpe shadum jahprang ai lam galaw ai n-gup rai nga ni da? Sharin shaga ai nten rai nga ni? Bai na, n-gun atsam jaw ai nten rai nga ni? Ya dai ni anhte i, ndai gaw, n-gup nten ndai hpe gaw anhte yawng lang nga ai majaw, tinang a ma ni hpe sharin shaga ai, i n-gun atsam jaw hkat ai lam, kalang lang hta ai lam, ndai hta e anhte grau kya anhte ndai hte, ndai gaw Karai Kasang a matu dai ni anhte i, wenyi kunghpan rawt jang, hkung kyang na matu, ndai n-gup mang grai hkrak nga ai, ngu lam hpe tsun nga ai. Ndai n-gup nten kaw na tsawra ai myit hpe anhte tsun nga ai, tsawra ai lam hpe ndai n-gup kaw na anhte tsun nga ga ai. Ndai n-gup gaw langai hte langai hpe i ndai myit shalan ai ya ai lam, myit daw myit hten taw nga ai lam hta e myit shapyaw ya ai lam galaw mu, ndai n-gup rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a hkumhkrang hta nga ai i myit tsun ai lata, lagaw, nten ndai ni gaw, dai ni anhte wenyi kungkyang rawt jat galu kaba ngang kang na matu, ndai ni gaw grai ahkyak ai ngu lam hpe, dai ni anhte galaw nga ai, nga nga ai magam bungli ni hta anhte bai myit yu na rai nga ai. Nambat mali hku na gaw hpa baw naw anhte shaman shakyang ai tatut galaw ra ni nga, anhte a minds ngu anhte i myit masin kraw lawang ai, grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dai ni anhte ndai myit masin kraw lawang hpe e, dai ni anhte shaman shakyang ai, galaw sa wa ra ai lam hta e, anhte mungga gara kaw mu lu ni nga yang, Hpilipi laika daw kaba 4, Hpilipi laika daw kaba 4, daw kaji 8 hta anhte ndai lam hpe anhte bai myit yu na lam nga ai re. Dai a rai ji na re. Dai hta kaga, hpunau ni e, hpa tengman ai lam rai timung, hpa htup htap re ai lam rai timung, hpa dinghpring ai lam rai timung, hpa san seng ai lam rai timung, hpa sharawng awng ai lam rai timung, hpa sha-a ram ai lam rai timung, arawng re ai lam lama ma, shakawn kungdawn re ai lam lama ma rai nga yang gaw, dai lam hte hpe myit ada yu nga mu. Myit ada yu nga mu. Myit masin kraw lawang hta anhte bang tawn da ra, hkyen na jang, galaw ra lam rai nga ai. Ndai gaw e, tengman ai lam hpe anhte ni tsun na, galaw na, di na, ndai myit masin hta dai ayan na bang tawn da jang gaw, dai kaw na anhte ndai n-gup kaw na dai pru wa na, hkumhkrang lata lagaw, ndai ni gaw mahkra gaw, dai ya tsun ai hte hkam la ai hte anhte byin wa na lam rai nga ai hku re. Bai na e ndai htak htuk ai lam ni, dinghpring ai lam, dinghpring ai lam ndai anhte e hkan nang hkan sa dinghpring ai ngu gaw, ndai wa gaw grai dinghpring ai, grai kangka ai, grai hkrak ai ngu gaw tsun ai, ndai gaw, dai myit gasat ni anhte a myit kraw lawang hta, myit masin hta anhte bang nan bang nan, ndai hkawp hpe gaw Karai Kasang a man e gaw anhte e ndai shadan shadawng ai lam anhte ndai galaw ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw gaw ndai e, sharawng awng ai lam, ndai shakawn kungdawn ai lam, amyu myu ndai lam, ndai myit gasat ni, ndai ni hpe anhte a myit kraw kata kaw bang nan bang tawn da ra ai. Dai n hkru n kaja ai, manawn masham re i, je hkre tam mayu ai baw tsun ai ni hpe sha, ndai kata kaw tawn da jang gaw, dai gaw prut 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 wa na she, dai hkum ting hpe e ka-up mat wa jang gaw, dai gaw n hkru n kaja ai wa re. Dai ni anhte langai hkrai hku na ndai lam hpe anhte dai ni jawm hkam la ra na hku rai nga ai. Dai rai majaw, ndai wa gaw myit masin grai kaja, myit grai hpraw san ai ngu na, hpa rai nga anhte tsun a ni? Shi hta hkam la ai lam, shi myit kraw hta bang tawn da na, dai hte maren pru wa ai, galaw wa ai lam ni a majaw re, rai nga ai law. Dai rai majaw, dai ni anhte langai hkrai hku na, ndai lam ni hpe anhte bai myit la ra na lam rai nga ai. Matut nan dai Timote laika daw kaba 2, Timote daw kaba 2 daw kaji 15 hta hpa baw tsun da a ta nga yang gaw, nang chyawm gaw kaya shara n rawng ai sha, dai tengman ai mungga hpe ding ding chye hpajang ai magam gun hpai wa zawn, Karai Kasang a man e myi man pa lu hkra, na hkum shadan dan na, a shajak nga u, nga i ndai. Nang chyawm gaw, kaya shara n rawng ai sha, dai tengman ai lam mungga, Karai Kasang a tengman ai mungga hpe anhte a myit masin kraw hta e bang tawn da ai dan hta e, ndai hpe bang lu na matu anhte gaw hti ra ai, hkaja ra ai, i, shakut shaja ra ai, hkrum tsup ra ai, madat ra ai lam ni, ndai lam ni gaw, dai hku na anhte hta, ndai myit masin kata hta, anhte gaw jahpring tawn da ra ai, dai rai ra, dai hku rai jang she, anhte gaw hpa baw ta nga myit na tsun ai, ndai wenyi kung kyang ai wenyi de anhte byin tawn da ai. Ndai lam ni gaw, dai ni anhte shaman ra ai, galaw ra ai, madat ra ai, di ra ai, mu ra ai, hkan chye ra ai lam ni nga ai hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte jawm myit yu ra ai, sa ra ai lam hta e, dai ni ndai, anhte buga hpung gaw de sa wa ai hta, Madu Yesu Hkristu hta aru jung sai ngu lam hta, dai ni anhte a wenyi kung kyang ai lam wa. Yang gaw mi chye tsun ai, di lu ga wenyi mashi bu nga rai, di na mu dai chye tsun ai lam nga. Wenyi shi de mashi bu ngu hta ai, i ndai, anhte dai manang wa hpe dawdan na dai hta e, anhte gaw ya dai ni ndai zawn ni bai myit na anhte galaw ra ai, shakut shasup ra, shaman shakyang ra ai, anhte di ra ai. Dai rai majaw gaw, ndai wa gaw wenyi nga ai, n nga ai ngu lam hpe, dai ni wenyi asi ngu gaw hpa baw rai ta ngu, wenyi ngu gaw hpa baw rai ta ngu, anhte mu lu na hpa baw re, dai hpe anhte bai yu dan hta e, ndai Galati laika, Galati laika daw kaba 5, Galati laika daw kaba 5, daw kaji 22 hte 23 hta nga ai ndai hpe e, hti je, hti na hpung dim yu re. Wenyi asi chyawm gaw, tsawra ai, kabu gara ai, ngwipyaw ai, myit galu kaba ai, matsan dum ai, mai kaja ai, kangka ai, myit nem ai hte tinang myit hpe hkang lu na rai nga ai. Dai lam hte hpe hkum lu na tara mi n nga ai, hkum lu na tara mi n nga ai. Ndai lam ni gaw wenyi asi ni rai nga ai. Dai majaw, nang hta wenyi n nga ai, hpa baw ngu tsun ai rai jang, ndai hpe rai nga ai. anhte chye rin yang na lam ga n nga ai. Dai ni anhte gawde sa wa ai lam hta, makam masham hta, wenyi hta anhte ndai rau sha pawt pyawn ai hte shang na, jawm galaw ai lam n nga ai, awng dang ai lam n nga ai. Dai rai majaw, ata, lagaw, n-gup n-ten, myit masin ndai ni hpe e, shani shagu na sak hkrung lam hta, Karai Kasang a matsun madun ai mungga ni hte hkrak rai tinang sak hkrung hkawm sa let, anhte a ndai wenyi lam ndai kung kyang ai wenyi hpe hkam la let, Karai Kasang woi awn gawde nga ai ndai buga hpung hta e anhte yawng hte jawm shang lawm sa wa let, shaman chyeju ni hpe jawm hkam la sa wa ga, ngu na dai lam hte karen jan hpung de jan ni gaw, rai chyeju nga sai. Anhte hpe wenyi kung kyang na lam hte seng nna, mungga hte ra hkam hpe shangun hkam nga ai, mungga hte ra shara hpe chyeju dum ga sai. Anhte mungga hte mungga hte mungga hte anhte hkyen jan sa ai, shawang lam hpe saknawng hta e chye re ai. Shawang lam saknawng hta e yang, madam san na lam. chyeju jaw ai Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hpe ja ja shakawn ai. Dai na chyoi pra ban sa ai ban chyoi hta, kru hkra hte nang wa hpe nawku daw jau ai hpung hta anhte hpung sha ni daram du shang lu ga ai, Madu a hkrung ai mungga ni hpe anhte wenyi shawn sha hpe hkam la lu ga ai, chyeju kaba ra sai. Karai Kasang Wa e, Madu jaw ya ai chyeju law law hte anhte ngwi pyaw hkam kaja hte mungga mung hpe anhte shachyen sha lu ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai zawn na anhte tam ram na lu ja gumhpraw sutgan law law kaw na dai ni anhte hkyen na la sa wa ai shawng a lu hpe ya nang Wa man de anhte ap na nga ga ai. Karai Kasang Wa e, ndai n san n seng n chyoi n prat Karai Kasang Wa na san seng la ya rit, shalawt shahtam la ya rit, nang Wa mungdan grau nna sasana magam lakat gaw jai lang lu ai alu Wa na shapraw shayang nga rit, jaw bang ya nga ai Madu, kashu kasha ni langai hkrai ntsa ja gumhpraw alu sha n rai, aten ahkying chye machyang hte du na ra aten hkying hta grau nna daw jau lu na chyeju, dai alu hku na sha n rai, kaga, dam amyu myu hku na daw jau nga ai, shang lawm nga ai, ap nawng nga ai Madu kashu kasha ni langai hkrai chyeju, ap nawng nga ai lam mahkra hpe Wa nang mung chye na chyeju jaw ya nga rit. Ndai alu hpe Madu Yesu Hkristu mying sang hta num na hkam hpa let ap nawng ga, Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Chyeju sai, Madu a hkum hpe yawng hpe hkum nang jau la nang, shawng nang tsun yu. Anhte shana hpe shana sayang, anhte nawku yawng hpe shawng nang hpe shawng yawng hpe hkum shan ai. Ndai de na sin ga lam ga lam hku sa shana ai. ဒီမန္တလေးက ကျွန်တော် လက်ရှိ ခေါင်းဆောင်တွေ ရန်ကုန်မှာ ကျွန်တော် အလုပ်ဝင်နေတယ်။ အမျိုးမှာ အဖေကတော့ မရန်တော်ဆိုင် အဖေလည်း ကျောင်း ဒီမှာ ကျောင်းတက် ကချင်စကား အခုမှ စသိတာ။ ဂျပန်စကား သင်မလား၊ ကချင်စကား သင်မလား။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Yang gaw, kaga n nga gaw, anhte shana gaw, hpung shana wa na re. Ngai sai bat hta e, anhte galu nhtoi hta e, shang lawm ya ai hpung sha yawng hpe chyeju dum ai. Anhte manu masha du shang lawm ya ai hpung wa la ni hpe chyeju dum ai hku re. Ndai shana lam a hpang wa ga na hte maren, alu grai naw lu la hte maren, nkau ten ni hpe shit jan hkra lu la hku re. Anhte kawa ni jan hkra lu ma gaw, manu ni hkaw majaw, madu ni hpe chyeju dum ai gaw. Dai wa sai ten hta anhte, a na ni hpe ja na re, ngu na shawng nnan shalam na re. Langai gaw anhte shawng nnan yawng hkyen shiga hku na langai anhte shana mayu ai. Anhte a kanau, hku kanau rai nga ai, anhte Sumru Yawhan a kaga, jan hkringtawng hkawn lum, hkringtawng hkawn lum gaw, anhte mani na ten hta, Madu Yesu hta yup pyaw sai lam na lu ai, Laiza gaw re lam chye lu ai, anhte hku ngwi pyaw majaw. Myit dum chyu hpe gaw anhte hpung a program ni hpe jat ai majaw i, June praw 8 ya shani gaw na hku yaw shada ra hku re, nawku ngut ai hte, ndai sha gaw sha, myit dum chyu na law na, anhte Reverend K D Dulung wa, kana kasha re na chye lu ai, anhte ngai dum nta sha ni a matu, anhte myit dum kyu hpyi na matu ma, ngai hku na saw, yin na hku re. Duna bat na program hpe mang ting yin duna shana mayu ai. Duna bat gaw anhte dai daw dai mat la na lamang mung nga na hku re. Nhkum San Awng Li a kasha, mying chyawm hkra ngai hpa sawm n chye. Nawku ngut ai hte dai daw dai mat la lam yaw na, ngut ai hte matut nloi ya san ai su ma ni a mahkawn shingtau lam lamang nga na re, majaw e. Madu masha hpe gaw, mahkawn shajawng lam ngut ai hpang hte, daw lu daw sha na hku, jang na hku re lam, kam ma shada yu hku re, nawku ngut ai hte, dai daw lamat la lam nga na, ngut ai hte gaw, Sunday school ma ni a mahkawn shinglam hku na re, hkrai ma, anhte yawng shang lam na matu, so, iji dat du hku re. Tsun na, anhte chyum laika sharin ai lam malai hpe shana mayu gaw, anhte hkan lu hkam la na ni, anhte July 13 ya shi na, anhte KCBC a nawku hpung hkaw de masat hku na hkan lu hkam la lamang hta e, anhte hkan lu hkam la na hpung sha nga yang, anhte ya chyum laika sharin lam hpe galai wa sai, hpang lu sai hku re, anhte JB lung gawk hta tsun gaw e, shawt hkying 10 chyen kaw na de, ya marai masum hta na re lam chye lu ai, lam wa, masat nawku hpung hta e, anhte hkan lu hkam la ai gaw e, shang lawm na hpung sha nga yang, anhte chyum laika sharin lam hkam la na matu e, hkam na hpe shana yu hku re. Anhte nawku hpung gaw de na lam hpe wa sai ne, shana sai hte maren, June 28 hta gaw anhte Japan JBU na nawku hpung ni kaw na hte zuphpawng woi awn de dawdan ya na, masat ya na hku re. Anhte hpung sha ni hku na gaw July 13 ya ni hta e nawku hpung kaba galaw na, dai gaw e sa shang lawm na sara hku na gaw anhte KBC a mung madu kaba rai nga ai, Reverend Hkalam Tsun Ma sa hku na hku yaw shada ra ai. Myen hkalup hpung na sara N Tawm Nawng Awng ni ma sa shang lawm na hku anhte yaw shada da hku re, sara N Tawm Nawng Awng shata masum nga na rai timung, hkra hkam sawng tsun jang gaw, aten n lu majaw, lahkawng masum hpa mi ram rai na kun, dai hku yaw shada da lam, hkra hpung masha ni hpe tau hkawm wa sha na dai hku re. Anhte a hpung hpra kaba hkra sung gaw, Juna shata 14 ya shing hta e, Japan buga hpe du wa na lam, tau hkawm shana ai. Sara ma, chyum jawng de, ni mahkam naw ra majaw e, shata masum ram sha, anhte ra lu ma ai lam ma, mungga hpung jawng ni hpe tau hkawm shana ai. Hpang jahtum hku na, duna bat gaw anhte EC hpawng wa na re, anhte May hku na, May hku na bai matu shana na, anhte EC hpung, komiti malawm ni yawng jau aten tup sa ya rit, hkying 10 da hpang rai majaw e, anhte n hkrai sha sa ya na matu, n chye she, anhte malawm hpe wa, matut na shana na hku na lu na, chye mi hku re. Dai ni gaw aten kawng gaw hkrai naw jau ai, jau hte, dai ni gaw program hpa n nga hku re, asa na seng sha re, pati ang ni nga yang gaw, ngai gaw sa hku ni. Dai ni numhpawng galaw na, hkying 4 hta e numhpawng wa nga na re na, na sa re. Anhte dai ni, ya nawku hpung kaw galaw nga ai lamang ni hte seng rai di shang na ma, chyi mi shada mayu ai hte, dai gaw masat du sa shang lawm na matu ma, chyi mi re. Ya anhte nawku hpung a lamang ni hta gaw, anhte yan dai bat hpang langai ya shana de, ma i, bai na anhte dai 6 ya shana de gaw, Chin Pray, sorry, Pray Cell hku na, 6 ya shana de gaw, Pray Cell hku na anhte dai hku galaw ai, dai gaw Chyum laika jawm chyi ai, kyu hpyi ra ai lam ni hpe anhte jawm kyu hpyi ai hku re. Nkau mi n lu du ai mi rai yang timung, anhte ya ndai KCBC group mail nga ai. Dai kaw ma nkau mi dai kaw mail bang rai di shang na, kyu hpyi ra ai lam ni hpe ma anhte yan na tsun shana ya ri, ngu na ma tsun mayu ai. Nan tinang nan mung aten lu jang ma, manang wa matu mung anhte kyu hpyi ya ga, ngu myit na tsun ai, i nli. Anhte ndai n-gup hte de la i, ndai anhte di ra ai lam ni mung nga ai re. Bai na dai langai a shani gaw, anhte dai shani gaw, ndai sharin ya mai na zawn re ga baw ni hpe, anhte ndai Chyum laika ni hpe sharin ya lam nga ai wa. Ya ndai dingyang ya sharin taw nga ai hta gaw, a lu ai tara lam ni hpe jawm sharin ya, garan kachyan ai. Akyu ngu dai kaw e ra, anhte dai ra jang, anhte dai ra jang re shana wa ai lam hta anhte kyu hpyi ai lam nga ai re. Bai na langai gaw hpa baw ta nga, dai bat hpang langai a shana de rai jang, anhte ya dai gaw manu ai ten hta anhte second week hta mi n nga timung i, galoi ten mi rai tim, poi daw la mayu ai ngu rai jang gaw, tau hkrau rai di jang na, chyi mi tsun shana ai hte, dai shani ma anhte poi daw sa mai la ai lam, tsun shana re. Ya ndai, hpung a ndai, Madu Yesu Hkristu a sha hku hte seng nna, bai yu ai ten hta anhte law dik wa shang lawm ga ai, maning hkan na wora de 190 dang ngut kalang du ai. Ya hte na hpat nga yang gaw, 145, anhte dai ram sha lu du ai. Anhte masha, 300 ya ma ni hte nga 300, 300 jan anhte nga. Dai gaw dai rai majaw gaw, lakmang kau mi ngu mayu gaw, poi daw hta n lu tep shang lawm ai ni ma, tsawmra mi nga ai ngu lam hpe tsun mayu hku re. Rai yang ndai gaw, anhte Karai Kasang hte chyi mi anhte i, tsan ai ngu gaw n ngu mayu tim, kanawn mazum ai lam hta anhte ma ndai gaw ra nga ga ai. Wunpawng myu sha ni gaw, anhte kanawn mazum ai lam nawku ai, rau jawm nawku ai, ngut jang anhte jawm shada ai, tsun ai, shiga dinglet ai zawn re ni, buga de na shiga zawn re ni, anhte ndai ma re majaw gaw, yawng rai di na, sa du, sa shang gaw mi, ngu na, saw lachyum yu re. Lakma wa, ndai ya nkau mi poi daw chyi mi mi n lu sha ai zawn re ni nga ai dan hta e, lakma wa hkingngai shi chyu jaw zawn re ngu na i, dai wa htaw yaw hkyaw de ngu na i, dai zawn re shara mi kaw mai tsup na zawn re ni di jang, anhte hpung sara ni hte hpungtau ni dai kaw e anhte bai jahkrup na, poi daw anhte sa jaw ya na ga ai. Maju hta e anhte i noi nat tsap ai rai tinang, bai sa wa na ai. Bai na langai gaw ya myit sha mung du wa tsun shana ai hta, ndai June shata 28 ya shani kaw na gaw, anhte gaw ndai full time member of JBU. JBU a aten hpring buga hpung langai rai wa sai re majaw gaw, lam shagu hta anhte matut na gaw anhte sa wa ra nga. Ndai buga hpung gaw anhte yawng hpe naw woi zin lum ai buga hpung anhte tai ra nga re. Dai ni ndai Japan mungdan gaw sasana magam bungli galaw ai lam hta e, anhte chye mi ning ra ai lam ni anhte JBU gaw ya masha n-gun loi yawng wa ai zawn rai ni byin wa ai. Ya hte sha, anhte a sara jan hte rai tinang hkrum shaga ai dan hta, tsawmra mi tsan ai shara gaw hpung masha langai sha nga ai. Ndai baw zawn ai, dai ni Karai Kasang gaw ndai KCBC hpe nama mi yaw shadawng shada ai lam nga na re ai hpe, dai rai majaw anhte yawng anhte shang lawm ga, Karai Kasang gaw nang langai hkrai hpe n-gun atsam jaw tawn da ai lam rai nga ai, dai rai majaw gaw i, anhte dai hpung hta galaw ai lam ni hta anhte yawng wu di di anhte shang lawm ga, anhte dai shinggan de nga ai ni anhte n gyip kap na anhte galaw ra ai magam bungli ni hpe anhte jawm galaw ra ai. I, Karai Kasang a lakung lakap anhte jawm tai ra na hku re ngu, kalang lang anhte machyi makaw zawn re ni hta mung anhte kawan katsan ai lam ya nkau mi dai, anhte a ndai i, kalang lang anhte makyit mahkai n lu ai nkau mi hte ma chye mi ma anhte dai contact n lu zawn re ni nga re majaw, dai mail group kaw anhte shang ga ya, galaw ga ya, mung du ni a mung email i ni jaw rai tinang, anhte hkye lai ni ma lang ai re majaw, dai gaw hpa baw re, hpa baw byin dai gaw rai di sha na, anhte kalang ta kalang ta anhte chye lu na lam ni ndai rai nga ai. Anhte law malawng gaw anhte Facebook ni ma lang ai re majaw, dai gaw e buga hpung a KCBC a shiga zawn re ni mung ndai na yan na lung taw nga ai lam ni mung nga ai re majaw, ndai zawn re anhte makyit mahkai ga, masha ni mungdan masha ni ga kaw nga ai dan hta myit kaji karen ai lam ni anhte nga, nang myit kaji karen ai lam hpe, nang hkrit tsang ai lam ni hpe, nang hkrai ip tawn da ai, dai kaw sha bang tawn da ai, mayu tawn da ai, hkum n re sha, dai hpe tsun dan ai hte rai di sha na anhte outlet galaw pyu jawm hpyi ta gin dun rai di sha na, mung galaw ga, ngu na mung saw kachyin yu re. Bai na dai ni, ningbaw ningla hte hpung masha jinban yawng ni anhte ya baw hpung ta, anhte rung ma de hkung nga ai re majaw gaw, dai kaw mung sa du rit, sa hkring sa lam myit. Dai gaw anhte i jawm garan kachyan ai lam mung, ndai mung anhte di shajang ga, dai gaw anhte a na re, anhte a shara re, anhte a ginra re. Dai re majaw gaw, dai kaw ma anhte i yawng shang lawm ga, ngu na mung tsun yu ai. Bai langai gaw, ya ahkying ten hta e, anhte buga de, shara de, anhte mu na ai hte maren, ya dai ni laja lana, anhte tsawmra mi bai byin wa ai. Tsang ra na baw zawn re ni anhte byin nga ai, mu nga ai. Dai re majaw, ndai matu ma anhte akyu aja wa anhte hpyi ga, galaw ra ai lam, ta du ra ai lam, i, di ra ai lam mung anhte jawm galaw ma wa ra na lam gaw nga na re. Bai na ya dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hta myit kyu hpyi ai hta mung lawm sai, ama ni dai ni 100 dang anhte hte rai sai. TKBC kaw anhte pawng dat jang, ndai Japan mungdan gaw anhte Wunpawng myu sha ni a kashu kasha ni 100 jan re. Ndai kashu kasha ni ya du wa na, 5 ning 10 ning hta rai jang, anhte tsawmra mi tsan kam mat wa na lam ni, makam masham hta, myu ga, lailen, htunghking ni kaw na hkawn anhte ndai zawn e byin wa hte na, nkau mi anhte a lam, tinang a amyu a lam hpe n chye ai zawn rai ni nga. Ya dai ni, ama ni mahkawn shabrang tai wa sai, ramma hta shang lawm wa sai. Dai ni anhte mayu dam a, tsun jahta ai, shaga ai zawn de, shachyen shaga ai zawn de di du hkra, anhte ndai ni ma anhte ndai di mat wa ra ai lam ni nga ai, ngu lam hpe, ndai gaw anhte du ai nga ai shara hta, anhte ndai the Kachin identity, anhte Wunpawng myu sha ni a, ndai i, rawn lai ni anhte a, ndai lam ni hpe anhte bai dai ni shadan shadawng rai di na, galaw ra nga nga ai, ngu lam hpe tsun shana mayu ai. Dai rai majaw, sharin hpawng shagu hta anhte shang lawm ga, ama ni hpe ma ya, anhte dai i, jawng pat ai zawn re ten ni hta, mi rai tim anhte a myu sha, anhte i laili laika ni anhte sharin ai lam, chyum mungga ni sharin ai lam, i ga myu ga, English ga zawn re anhte dai sharin ai zawn re ni ma anhte, ma matut na mung anhte jawm galaw ga, dai hta arang bang nga. UNICEF ni a tsun ai ga hta, "Invest in your children," nga. Na ama hta arang bang, dai anhte bai di sha na matu ndai, shanhte a shawng lam a matu rai nga, dai ni anhte makam masham arang bang ga, hpaji arang bang ga, i sutgan ja gumhpraw arang bang ga, ngu na ndai lam ni anhte jawm galaw sa wa ga, ngu ya, i hti mi aten du ai majaw, ndai lam hpe tsun yu nga, tsun na lam law law nga, anhte ndai hpung sara ni hku na mu hpaw da nga, tsawra ai nu wa ni hte arau rai tinang, shaga mayu ga ai, tsun mayu ga, anhte dai hte kalang na, anhte ya ndai kawa la ni hte, anhte jawm bawng ban ai ramma ni hte, anhte galaw ai, bawng ban tawn da ai lam, tsun tawn da ai lam, anhte ga rawng rawng ai sha rai nga. English ga si gaw implementation gaw ta tut bai galaw sa wa na lam hpe anhte loi naw anhte gawng kya ai. Ndai mung hpa da nga, n rau n htau ai majaw rai nga, rai timung anhte aten kashun la nna, ndai hpe anhte hpa baw mi rai timung, imperative, n galaw n mai, galaw nan galaw ra, must, di anhte ndai nan anhte di ra nga ga ai, ngu lam hpe tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai, ta gindun ga, jawm galaw ga, anhte i, Karai Kasang kaw n-gun atsam la na galaw ga, ngu nna, n-gup shara langai hku nna, hpung woi langai hku nna, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe i, tsun dan ai hte rai di na, anhte jawm galaw sa wa ga, anhte hpe saw jin yu re, hpe chyeju wa sai. hpe e, myit yu, sawn yu lu na, chyeju ni hpe jaw ya ai hta n-ga, sharin achyin shagung jahpan la lu na matu mung, anhte hpe jaw ya let, dai ni anhte hpe yubak ningsin htawng hkra kaw na hkye moi la let shakrup tsup ya na Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ra. Shani shagu na lu na sha na, hku na hpun na, ra n rawng hkra hte, du wa na aten ladaw aten du hkra mung, Karai Kasang anhte hpe lam woi ningshawng chyeju jaw ya let tutnawng e tsawra nga ai, Wa Karai Kasang a tsawra wunpawng woi ni, Chyoi pra ai Wenyi a hkawn tsup ai, shakrup tsup ai, ringchying gan ga shangun ai chyeju ni gaw, dai ni myit masin kraw lawang hkyen lajang nna, madu man de sit shang nawku daw jau ai, ndaw nshu nsha hte nlang hte a ntsa mung, dai ni anhte na la hkam la lu ai Karai Kasang a hkrung ai mungga ntsa mung, dai ni madu man de sit shang let akyu ara hpyi mahkawn shakawn ai lam mahkra ntsa hta mung, dai ni ndai kashu kasha ni a galaw lu galaw sha ai magam bungli, jawng nung jawng sa jawng wa ai lam, machyi makaw hkrum hkra nga ai ni, ya visa shawk shawn tawn da nga ai ni yawng a ntsa mung, mani mana Myen mung buga de e Madu hta yup yaw mat wa sai, anhte a kanu kana rai nga ai jan, hkringhtawng hkawn lum, mana 10 jan hta Madu hta yup yaw mat wa sai, shi a asak wenyi ningnan a ntsa mung, shi hti ngam tawn da ai she ningmu madau hku nung hku dum nta kashu kasha ru rat ni mahkra ntsa hte, ya dai ni ndai Japan ga kaw nga ai shi a rat shadang sha Yawhan a ntsa mung, ya ndai kaw n du n dep lawm nga ai hpunau ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na bau sin ai lam woi shaman ya chyeju ni gaw ya kaw na htani htana tutnawng dinghtaw nga nga shangun nga u ga law. Amen. လားရှိုးသွားနေပြီ၊ လားရှိုး ဟုတ်လား၊ ရှေ့ခန်း။ ဒါ recording လုပ်နေတယ် ကျွန်တော်။